Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 12 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Minister Ledikasyon e Resours Imen in anonse ki tou lekol primer, segonder e lakres Leta pou fermen apartir demen ziska Mardi prosen konman mezir prekosyon kont risk lapes. Zofisye medikal responsab pour init sirveyans maladi i dir ki zot pe anmenn servis sirveyans lo nivo kominoter. Dokter Jassim Bibi ti dir sa swivan en rankont ki Prezidan Faure in fer ek zofisye medikal ki pe diriz zefor pour redwir ka sispe lapes dan pei. Nouvo Attorney Zeneral in dir ki son priyorite se pour akseler letan ki pran pour en lanket konmanse. Msye Frank Ali ti dir sa apre ki ti'n pret serman State House bomaten devan Prezidan. Gouvernman Kenya in ban demonstrasyon dan trwa pli gran lavil pei, swivan bann demonstrasyon par siporter dirizan lopozisyon prensipal Raila Odinga, apre ki in anonse ki i pa pou partisip dan eleksyon prezidansyel le 26 Oktob. Nou prezan al lo bann detay. Minister Lasante pe ranforsi son servis sirveyans maladi lo nivo kominoter avek bi pour asiste bann dimoun ki'n kapab antre an kontak avek bann ka sispe lapes. Zofisye medikal ki responsab pour init sirveyans maladi, Dokter Justin Bibi, ti dir sa apre ki Prezidan Danny Faure ti rankontre bann zofisye medikal apremidi kot init ki fer sirveyans maladi. But I think today what I want is for us to look at a couple of aspects. One is the coordination. How do we ensure that there is proper coordination? Secondly, the level of monitoring and surveillance on the part of Doctor Bibi and your team. And thirdly, the information that needs to go out in a timely manner, showing consistency to members of our population. Okay, I think these are the three areas that we would like to discuss. Rankont Prezidan Danny Faure avek zofisye Minister Lasante ti an relasyon avek lepidemi lapes Madagaskar, kot Sesel pa'n ganny eparnye e kot plizyer ka sispe in ganny rekorde. Sa bann zofisye medikal i bann ki pe diriz zefor pour diminyen lakantite ka sispe lapes dan pei. Sa i Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, Direkter Zeneral Lotorite Lasante Piblik, Dokter Maggie L'Orange, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny L'Orange, e zofisye medikal ki responsab init sirveyans maladi, Dokter Justin Bibi. Dokter Bibi in dir ki dan sa sitiasyon lapes dan pei, zot pe anmenn servis sirveyans o nivo kominoter. La nou'n ariv en letap kot nou bezwen sanz lafason ki nou pe fer nou sirveyans. Nou pe fer konmans en sistenm kot nou fer sirveyans baze lo en sirveyans kominoter, kot nou pou involve nou bann dimoun dan lapopilasyon. Si i annan keksoz ki zot vwar ki pe al mal, parey zot fer, nou telefonn pa aret sonnen, zot kontinyen enform nou. OK, i en fason pour nou konnen kwa ki pase dan nou bann kominote. Akoz se nou popilasyon ki nou zorey ek nou lizye dan lot kominote. OK, nou pou fer sa, i annan bann lezot lazans ki pe vin on board, parey Red Cross, lazans parey DRDM, kot nou pou annan training hopefully Sanmdi pour nou train zot lo community-based surveillance, pour nou kapab really konnen kwa ki pe go on dan nou popilasyon. Akoz nou bezwen pare. Enn nou moto dan mon inite se preparedness. I osi annan servis spesyal kot bann sant lasante o nivo rezyonal ki pou asiste dimoun ki'n kapab antre an kontak avek bann ka sispe lapes. Nou annan Beau Vallon, nou annan English River, nou annan Les Mamelles, Anse Royale, Anse Boileau, sa Mahé. Apre nou annan Baie Sainte Anne Praslin. E apre nou annan osi Logan La Digue. OK, kot i annan bann dokter, ners, i annan bann dimoun ki oparavan in ganny formen, e pou annan bann lezot kour ki zot pou gannyen dan sirveyans e bann keksoz parey. Si pa pe marse, wi, mon ti a kontan si piblik, si zot ganny an kontak avek serten difikilte, pour fer nou konnen, pour nou kapab amelyor nou servis. Mon pa get tou bann rapor ki piblik i donnen konman negatif. Akoz zot pe kontribye dan serten fason pour nou amelyor servis ki nou donnen. Akoz mon krwar ki lapopilasyon i vreman care, zot care about zot lekor, about lakominote. E nou osi tou, nou tou, nou dan, mon pou dir, nou dan menm bato right now, nou bezwen travay pour menm direksyon, OK? Minister Lasante, piblik an zeneral, well, nou bezwen vreman travay ansanm pour nou kapab achieve en Sesel ki pou free san okenn lapes. Dokter Bibi in dir ki Prezidan Faure in donn son langazman e osi langazman gouvernman pour donn tou sipor posib dan sa zefor pour ranvers sitiasyon lapes dan pei. Apartir demen, tou lekol primer, segonder, lakres pe fermen ziska Mardi prosen. Lekol pou reouver Merkredi. Minister i dir sa i mezir prekosyon kont risk lapes. Minister Ledikasyon ek Resours Imen i oule enform tou paran ki lekol primer, segonder, enkli lakres pou fermen depi demen, Vandredi le 13 Oktob 2017, ziska Mardi le 17 Oktob. Lekol pou reouver Merkredi le 18 Oktob. Tou bann zanfan ki pe fer legzanmen IGCSE, zot ganny demande pour raport kot lekol dapre zot timetable legzanmen. Tou bann sant profesyonnel ek letid avanse, zot pou al kot zot lekol konm dabitid, parski lekol pou reste ouver. Desizyon Minister Ledikasyon i vin apre ki Minister Lasante in dir ki annan zanfan dan lekol primer Anse Boileau ki'n an kontak avek en pti garson ki pe ganny trete avek bann sentonm ki asosye avek lapes. En pti garson ki ti admit depi Mardi, i ti pe ganny sentonm. E letan nou fer bann risk assessment yer avek ozordi, nou vwar pour dir, pour nou pran lo kote plis prekosyon, i meyer ki si nou idantifye bann manrmay ki'n ganny kontak avek li, e donn zot osi prophylaxis pour pandan sa de trwa zour ki pe vini, ki reste, depi ki zot in ganny kontak avek li, sa ti Lendi, Mardi. So, sa i en zanfan ki ti ganny kontak avek bann manrmay lekol Anse Boileau, e nou pe pran kontak avek bann paran lekol Anse Boileau atraver telefonn, SMS, akoz by the time sa desizyon ti ganny pran apre ki nou fer bann risk assessment, menm si sa risk i ganny vwar konman feb, be nou, nou vwar pour dir neseser pour donn li bann zanfan antibiotik. So, paran pou vin kot lekol Anse Boileau demen bomaten, i pou annan en tim lasante, bann dimoun ledikasyon, byensir, pou annan dimoun Red Cross osi, diferan kad staff lasante ki pou laba pour vwar bann zanfan e pour donn zot sa prophylaxis pour zot pran pandan sa semenn ki vini. Me fodre dir, fodre fer lanfaz ki sa bann zanfan pa a okenn risk, zis sa i en mezir prekosyon ki nou pe pran. I enportan osi pour dir ki nou pe demann korperasyon bann paran, nou konnen short notice, me i neseser ki nou ganny zot korperasyon pour nou kapab fer le neseser pour zot byennet, byennet zot zanfan. Tou bann etidyan lekol primer ek lakres Anse Boileau, enkli zot paran, zot ganny demande pour raport kot lekol 8 er bomaten pour zot vin pran tretman prevansyon parey in ganny anonse par Minister Lasante. Minister Ledikasyon in dir ki bann zanfan i strikteman bezwen reste kot zot lakour, pa bezwen al anvil e lezot landrwa piblik pandan sa bann zour. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in konfirmen ki i annan 12 dimoun lopital ki pa neseserman annan lapes, me zot laba konman en mezir prekosyon. Dokter Gedeon i azoute ki sa ansenyan ki en premye ka probab pe rekipere. Nou annan, parey zot konnen, sa msye ki ti ganny admit depi Lendi, apre ki ti ganny sispekte akoz sorti Madagascar, apre ti ganny sentonm, e li pe rekipere. Ozordi i fer son katriyenm zour depi i pe pran antibiotik. E apre sa, nou annan plizyer lezot dimoun ki'n admit, swa bann dimoun ki ganny an kontak pros avek li, oubyen bann dimoun ki annan bann kontak segonder, ki'n admit avek serten sentonm, me ki pa neseserman lye avek pleg, me konman prekosyon, nou'n admit zot pour pran antibiotik. E parmi sa 12 dimoun ki lopital, i annan trwa zanfan e en etranze ki travay isi. Tes ki nou'n kapab fer so far i lo sa premye pasyan ki ti weakly positive, e parey mon ti dir depi o konmansman, i en ka probab, i pa en ka konfirmen akoz tes konfirmasyon pankor ganny fer, in ganny anvoye, pe ganny anvoye deor pour ganny fer. E yer, i annan en lot msye, sa msye etranze, ki konmans prodwi en pti pe flenm pandan en pti pe letan, e nou teste sa flenm, i montre ki weakly positive. I menm pli feb ki sa enn ki nou ti fer premye. E nou anvoy sa rezilta Lenstiti Pasteur, e zot dir nou pa kapab al avek sa rezilta, oubyen refer sa tes lo en lot sample sputum. Me sa msye nepli pe pas okenn sputum, i nepli annan flenm, parski zot pa kapab run en dezyenm tes. Alor, nou pa kapab annan rezilta ki dir ki en ka probab. Me nou, nou pe tret li konman en ka probab akoz lefet ki i ti vin avek sentonm, menm si i ti napa kontak avek sa premye ka. E kot i konsern sa sant sirveyans, apard sa 11 manm fanmir ki laba, Dokter Gédéon i dir i annan ankor dimoun ki pou al direk laba apre ki zot ariv Sesel la aswar lo en vol Kenya Airways. Dan sant depi yer, parey nou ti anonse, i annan bann fanmir ki, i annan 11 manm fanmir ki laba, zot byen. OK, zot ganny met anba obzervasyon, zot pe resevwar antibiotik. E i annan osi la, nou fek aprann, i annan en avyon Kenya Airways, annan set dimoun ki'n arive atraver Kenya Airways, zot ankor lo airport. E an liny avek nou mezir, i annan trwa Seselwa ladan. Zot pe ganny anvoye otomatikman dan sa sant pour izolasyon. I annan kat etranze ki zot pe ganny demande pour swa zot pran en tiket, zot pran, retourn kot zot sorti, oubyen reroute zot lekor par en lot landrwa. E zot refize fer sa, zot pe mete an quarantine, an izolasyon. E zot vin Sesel atraver Nairobi. Akoz mesaz in ale kot bann airline ki si en dimoun sorti Madagascar ki pa en Seselwa, nou pe dir zot pa bezwen board zot. Minis responsab pour tourizm in donn son reaksyon vizavi sitiasyon lapes dan pei. Minis Maurice Lousteau-Lalanne ti koz avek SBC bomaten e in dir ki Minister Tourizm avek Board Tourizm Sesel i an kontak avek bann lazans vwayaz aletranze, osi byen ki avek bann operater tourizm lokal. Minis Lousteau-Lalanne in lans lapel pour ki dimoun pa panik e pour donn lenformasyon ki korek pour asire ki lendistri tourizm pa ganny afekte. Si nou pa fer atansyon, i riske afekte bokou lendistri tourizm. Mon dir si nou pa fer atansyon, akoz mon santi i annan tro bokou panik ki pe arive. Nou bezwen fer sir ki lenformasyon ki nou donnen i lenformasyon ki ofisyel, ki korek. Akoz deza dan lapres enternasyonal, zot konmans dir i annan trwa ka lapes Sesel. Zot konmans dir ki touris menm ki'n anmenn lapes Sesel. Be sa de lenformasyon, toulede pa korek. Alor, parey Minis Adam in demande ki letan nou al lo bann rezo sosyal, nou serye ek nou lenformasyon. I byen nou pas lenformasyon, me annou pas lenformasyon ki ganny valide, lenformasyon ki ofisyel. Alor nou, dan lendistri tourizm, nou bezwen reazir pour nou koriz sa de mansonz. Nou le ki tou touris i kontinyen enjoy son vakans. Akoz Sesel, an sa ki konsern lapes, i pa Madagascar. I annan en gran diferans. Sitiasyon Sesel ozordi, ki fully anba kontrol, konpare ek sitiasyon Madagascar. So nou pa kapab, dan en headline, dir Madagascar lapes, Sesel lapes. Nou bezwen arete sa bann lenbesilite. Minis Loustau-Lalanne in dir ki Departman Tourizm avek Board Tourizm Sesel pe travay tre pros avek bann lazans vwayaz aletranze pour fer sir ki bann lenformasyon ki zot pase i bann lenformasyon ki korek e kredib. In dir ki ziska prezan, mazorite touris pa'n cancel zot vwayaz Sesel. Nou napa gran cancellation. Lo serten marse napa cancellation ditou. Parey Lalmanny ozordi, ki nou marse nimero 1. Nou napa lenformasyon ki Lalmanny in cancel okenn vwayaz Sesel. Parey mon dir ou, i annan de trwa Angle, apre i annan de trwa Italyen. Pa gran nonm, de trwa. Eski i annan krentif, lo kote lokal, nou pe koze la, i annan krentif dan bann letablisman touristik? Sirtou si ou'n dir pour dir i annan deza, menm si pa bokou, serten group Italyen, Angle ki pe fer cancel zot vwayaz. Mwan, mon krwar zot santi ki si nou pa ansanm abes sa panik ki nou war pe arive, nou riske annan en problenm lo lendistri touris. Dan lesans ki dimoun prezan pou dir, be Sesel i annan problenm, Sesel i annan lapes, touris in anmenn lapes, etsetera. Alor, annou postpone nou vakans. E i pou annan en lenpak. Mon krwar tou dimoun dan lendistri touris ozordi pe demann menm keksoz ki mwan mon pe ensiste lo la. Setadir, annou pez sa panik. Pa fodre ki nou panik. Napa nanryen pour nou panik. Silvouple. Nouvo Attorney Zeneral, Msye Frank Ali, i dir ki son priyorite se pour akseler letan ki pran pour en lanket komanse. I pe osi anvizaze etabli prosedir standar e travay ansanm avek biro Rezistrar pour fer sir ki bann dokiman i ganny anrezistre, stanpe e delivre aler. Msye Ali ti dir sa apre ki i ti'n pret serman bomaten kot State House devan Prezidan Larepiblik. Msye Frank Ali ti pret serman, premyerman pour son lwayote anver Konstitisyon pei, e lot pour desarz son responsabilite dan lofis Attorney Zeneral. I, Frank Donald Robert Ali, do swear that I will well and truly serve the Republic of Seychelles in the office of Attorney General, and that I will do right in accordance with the Constitution of Seychelles, as by law established. Msye Ali ti fer sa dan prezans Prezidan Larepiblik, Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, Sef Ziz Mathilda Twomey, Prezidan Lakour Dapel Francis McGregor, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, Ombudsman Nicole Tirant Geraldy, Komisyoner Lapolis Kishna Labonte, Depite Spiker Lasanble Nasyonal Nicholas Prea, bann manm lotorite ki fer lapwentman konstitisyonnel e manm son fanmir parmi lezot envite. Msye Ali ti termin son letid lalwa avek Liniversite Moris an Zen 1994, apre sa al travay dan biro Attorney Zeneral koman en avoka Leta ziska 1999, letan i ti ganny anploye dan biro Msye Francis Chansam koman en avoka e en noter. Avan ganny apwente Attorney Zeneral, i ti annan son prop biro koman en avoka. Koman Attorney Zeneral, Msye Ali pou annan de responsabilite. Enn se pour donn konsey legal gouvernman, me i osi direkter prosekisyon piblik. Ki mannyer i pou desarz sa de responsabilite par montre son lendepandans e lenparsyalite? Nou bezwen fer sir ki sa konsey ki nou donn gouvernman lo baz legal, i bann bon konsey pour gouvernman kapab fonksyonnen within sa leta de drwa ki egziste isi dan Sesel. Koman nouvo Attorney Zeneral, Msye Ali i annan lezot priyorite ki i swete realize. Mon ti a kontan fer resorti, biro Attorney Zeneral, li, i napa pouvwar fer lanket, li. Pouvwar fer lanket i avek bann enforcement agencies, parey lapolis, Anti-Corruption Commission, avek osi FIU. E ler zot in fini fer zot lanket, zot pou anvoy zot dosye biro Attorney Zeneral, e la biro Attorney Zeneral e mwan ki pran sa desizyon final. Msye Ali in dir enn son priyorite se pour rann en vizit kourtwazi bann dimoun kle ki pou travay avek, parey Sef Ziz, Prezidan Lakour Dapel, Komisyoner Lapolis, parmi lezot. Mon krwar nou bezwen war ki mannyer nou kapab expedite bann lanket. Sa ki en keksoz ki mon bezwen koz avek sa bann lazans. E pour fer sir ki dosye, ler i annan lanket, ler i annan konplent, e i annan lanket, e dosye i ganny anvoye biro Attorney Zeneral dan le pli bref dele. E E apre osi, en keksoz ki mon krwar i esansyel, biro lanrezistreman, Registrar General's Office, i tonm anba biro Attorney General. E mon krwar nou annan serten bann backlog, nou annan serten konplent, e mon anvi, e i en swe pour mwan kapab travay etrwatman avek Registrar General, pour nou kapab fer sir ki nou met an aplikasyon en bann standard procedure, kot bann dokiman i ganny anrezistre, stanpe e delivre dan en pli bref dele. Msye Frank Ali i konmans son fonksyon ozordi menm. Prezidan Danny Faure in rankontre detrwa reprezantan Konsey Konsiltatif Elektoral Kominote Devlopman Rezyon Sid Lafrik. Sa ti pandan en vizit kourtwazi ki sa group ti fer State House. Sa group sorti SADC e i dan pei pour fer en revi apre bann eleksyon ki'n fer isi, pour kapab fer en rapor pour soumet avek SADC. Sa bann reprezantan Konsey Konsiltatif Elektoral SADC in dan pei depi Merkredi le 7 Oktob, kot zot in ganny loportinite pour zwenn ek bann reprezantan gouvernman, politisyen, komisyon eleksyon, sosyete sivil ek plizyer lezot o zofisye dan pei. E zisteman, yer zot ti zwenn avek Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Msye Nicolas Prea. Dan en vizit bomaten kot State House, detrwa reprezantan sa group ti rann en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure. Sa delegasyon pe ganny dirize par Profeser Mpho Molomo ki sorti Botswana. We were just here to let the president know that we are around, make him aware of our mission, which advises SADC on matters of elections and democratic governance. After this, we are going to write a report, a report which shall be shared with the country and all the stakeholders that we interviewed. Ziz John Twenda, ki sorti Tanzania, ek Dokter Mavis Matenge, ki en manm sekretarya SADC, ti osi akonpanny Profeser Molomo lo sa vizit. Ziz Tendwa i dir ki apre ki zot in diskit ek bann diferan partner, konklizyon i montre ki an sa ki konsern bann standar elektoral, Sesel pe al dan en bon direksyon. Today, people are almost one and the same. They talk the same language. They would like more to be revealed in parliament. The institutions are more focal on the good governance and democracy, that is development. It's an example which has been shown by the president. The president is doing excellent because, one, he is focusing on the citizenry rather than his party politics. And this is what the people want. Bann reprezantan Konsey Konsiltatif Elektoral SADC pou demen annan en forum ek bann diferan partner lo bann rekomandasyon misyon obzervasyon elektoral SADC. Departman Kiltir in depans en pti pe plis ki 3 milyon roupi pour tret problenm mwazi dan Arsiv Nasyonal. Sete Minis responsab pour Kiltir, Madanm Mitcy Larue, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal sa semenn, ler i ti pe fer en deklarasyon lo aksyon ki Departman Kiltir in fer, baze lo rapor ki komite endepandan ki ti fer lanket lo sa problenm dan Arsiv Nasyonal ti prezant avek Prezidan Larepiblik resaman. Dan son deklarasyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn, Minis responsab pour Kiltir, Madanm Mitcy Larue, in fer remarke ki, dapre sa rapor, se en problenm vantilasyon ki'n kontribye pour fer annan sa problenm mwazi dan Bibliotek Nasyonal. I dir ki avek logmantasyon dan lakantite travayer dan Arsiv Nasyonal, kot bann biro orizinal in ganny separe oubyen fer vin pli pti. Madanm Larue in fer resorti ki tretman mwazi i enn ki kout tre ser. Minister Kiltir in met bokou zefor pour sey rezoud sa bann problenm. Nou ti form en komite fungus e Biro Standar ti ganny kontakte pour fer en lenvestigasyon. Lakonpannyen Envirotech ti ganny konsilte e zot ti propoz servi lalimyer iltravyole e ozone humidifier ki nou ti servi 2013 a 2014. Expert sorti Lafrans ti ganny anmennen pour fer en letid aprofondi lo sitiasyon fungus 2015-2016. regilyerman nou ti fer bann netwayaz e fimigasyon. E bann keksoz ki nou'n fer pandan sa letan, an total, nou'n depans nou 3,111,816,000 roupi 27 sou. Nou ti menm ferm batiman Bibliotek Nasyonal an de repriz. Madanm Larue i dir ki malgre tou sa bann tretman, problenm ti kontinyen persiste e staff Bibliotek Nasyonal ti fer en petisyon e anvoy kot Prezidan Larepiblik ki li an retour ti apwent en komite pour fer lanket dan sa ka mwazi. Rapor lo mwazi dan Arsiv Nasyonal ti ganny prezante avek Prezidan Larepiblik lafen Out sa lannen. Minis Larue i dir ki Vandredi le 22 Septanm, sa rapor ti ganny prezante avek tou travayer Departman Kiltir. Sa rapor in fer serten rekomandasyon e Departman Kiltir in pran serten aksyon baze lo rekomandasyon sa rapor. Rapor i rekomande ki en kes i ganny soumet avek Biro Attorney Zeneral pour ki bann travayer i ganny peye en konpansasyon baze lo en baz pro rata depi 2013 ziska Zen 2017, ki pou ganny peye lafen Zanvye 2018. Dapre nou levanter, 203 dimoun i kalifye. Lalis in fini prepare e in fini ganny anvoye kot Biro Attorney Zeneral. Minis Larue i dir ki sa rapor in osi fer rekomandasyon ki tou travayer bibliotek e Sant Rikord Nasyonal i resevwar en relocation allowance depi le 1er Zilyet 2017. Lezot rekomandasyon ki sa rapor in fer, se ki Komisyon Eleksyon i sorti dan batiman Bibliotek Nasyonal, ki Arsiv Nasyonal i ganny son prop batiman, e rapor in osi rekomande ki Departman Kiltir i apwent en zofisye sekirite lasante parmi lezot rekomandasyon. Apre ki ti'n fer son deklarasyon, bann manm Lasanble Nasyonal ti demann Minis Larue kestyon lo son deklarasyon. Arsiv anba, si zot ti fer konsiltasyon avek bann dimoun, lotorite konsernen, oubyen bann dimoun spesyalize, parey en draftsman. Serten keksoz in ganny fer avek Bibliotek Nasyonal ki ti merit annan plis konsiltasyon. Savedir montre ki annan mank konsiltasyon e zot in ganny fer, pa'n fer li an movez fwa, pe sey fer landrwa pour kapab met travayer ki ti la, ti annan bokou plis travayer, me unfortunately, sa in kapab koz sa problenm. Si pandan sa prosesis, sa bann staff, vedir prosesis tes medikal, sa bann staff pa montre okenn sentonm maladi. Etan done ki zot ankor pe travay, zot ankor la, kot zot an kontak, zot ganny ekspoze avek sa fungus la. Eski sa bann staff pou ganny enkli dan sa scheme konpansasyon ki ou pou donnen la, oubyen zot pou bezwen espere ler ki sa sentonm oubyen sa maladi i a devlope pour zot ganny zot konpansasyon? Mersi. Nou konpansasyon i pa pe vreman baze lo tes medikal li. Akoz si ou'n lir byen rapor, ou pou vwar en kantite keksoz dan rapor ki'n dir nou. Me selman nou, lefe ki nou bann dimoun i ekspoze ek sa bann keksoz, then nou bezwen fer zot fer bann tes pour nou regard zot kondisyon lasante. Me i pa neseserman ki sa konpansasyon i baze lo tes medikal. Lasanble Nasyonal in anonse ki pou napa sesyon Lasanble semenn prosenn, le 17 e 18 Oktob. Sa i akoz i annan bokou manm ki pe vwayaze lo misyon aletranze. Lasanble pou repran son sesyon travay le 24 e le 25 Oktob. E Speaker Lasanble Nasyonal pou diriz en delegasyon kot 137yenm sesyon Lasanble Zeneral Linyon Enterparlman ki pou fer Saint Petersburg, Larisi. Sa i konmans demen, le 13 ziska le 18 Oktob. Speaker pou akonpannyen par dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Msye Charles de Comarmond, Lonorab Jenny Letourdie, Lonorab Waven William, Depite Clark, Manmzel Tanya Isaac e Msye Terry Romain, asistan personnel Speaker. Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, pe diriz en delegasyon o nivo Washington DC. Sa delegasyon pe asiste rankont anyel Fon Moneter Enternasyonal e Board Gouverner World Bank Group. Sa bann rankont in konmanse depi le 9 e pou kontinyen ziska le 15 Oktob. E i anmenn ansanm bann banker Labank Santral, bann minis finans, bann egzekitif sekter prive, reprezantan bann lorganizasyon sosyete sivil pour diskit bann konsern global. Sa i enkli lekonomi mondyal, leradikasyon lapovrete, devlopman ekonomik e lefe ou lenpak bann led oubyen lasistans. Sa delegasyon i osi konpri Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Ekonomik, Elizabeth Agatine, e Kontroler Zeneral, Damien Thésée. En zonm 46 an ki reste La Louise in pas devan Lakour Siprenm le 11 Oktob e in ganny rimann dan prizon Montagne Posée apre ki in komet labi seksyel lo de zanfan aze 6 an e 8 an. Dapre lapolis, sa lensidan ti ariv le 13 Me sa lannen Les Mamelles. Sa de zanfan ti raport sa avek zot manman le 7 sa mwan. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pe ofer plis larzan pour dimoun ki donn lenformasyon pour ede elimin katover, en lespes ki kapab detri popilasyon bann zwazo andemik. SIF pe ofer 5000 roupi, dernyen katover in sipoze ganny touye mwan pase. Jesse Friedlander i sorti Nouvel-Zeland e in vin Sesel pour li touy en katover. Jesse, en saser konservasyon, in pran anviron en mwan pour sas sa ki sipoze dernyen katover isi. Katover i en pes ki sorti dan bann pei Sid Lazi. The bird had a time that it normally arrived in this particular tree. And so we were there hidden well before. So we were in position, not having to move when the bird arrived. Because at this stage, the birds are very, very, like, wary. Sa i moman ki'n posibleman touy dernyen katover isi Mahé. Sa in fer ki en dimoun ki ti donn sa lenformasyon lo sa katover in resevwar son rekonpans. En lekip sorti Fondasyon Bann Zil Sesel in rod katover dan en landrwa anviron 5000 ektar kare. Zot in pran 6 semenn pour sirvey sa femel katover. Katover kapab transmet en maladi fatal pour lezot zwazo e i osi kapab okip bann landrwa ponn katonwar dan Praslin. Akoz i agresif pour resours, e anplis i anmenn en maladi ki kapab afekte lifespan kato, menm si li katover i rezistan ek sa maladi. E prensipalman pour nou katonwar, nou ti anvi fer sa proze pour ki sa katover i pa arive en zour vin an konpetisyon avek nou katonwar ki andemik, ki pour nou, nou pa ti a voudre sa i arive. Sa femel katover ki ti ganny touye mwan pase Morne Blanc, i petet dernyen katover ki ti egziste isi. Me i osi posib ki ankor annan lezot kato. Alavenir, i annan plis larzan ki pe ganny donnen pour okenn lenformasyon ki kapab ede touy en katover. So, nou pe ofer en rekonpans sibstansyel pour okenn dimoun ki kapab ofer nou lenformasyon valab lo kato. I 500 roupi pour okenn lenformasyon ki tim i kapab konfirmen dan landrwa kot nou'n endike. E i en rekonpans 5000 roupi si sa lenformasyon evantyelman i fer ki sa zwazo i ganny eliminen, sa katover. En bon travay ki'n ganny fer par Jesse, ki'n kit en pti viktwar pour konservasyon Sesel e en bon fitir pour nou katonwar. E nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.